Uatiua ita ua fa'alo alo alofa inai matua tala le toea ina sole alo maluo ufaiva tautuena no unu umaainga siota atunu Leilo ile fa'afanua Aolau finau Wailoa ita ua Ua malie o Ua malie malo Olau pulelea Ua malie fa'asao Iyo lau angai fanua Uatiua ita ua fa'alo alo Alofa inai matua Tala le toea ina Sole alo malua o faiva Tautuana Lounu umaainga Soyana foile wosi, se lava ua e oti, se lemna oli sa pasui le aunga e o mai le na sala. Mole fa tali mai e bo a e na te unga fai fa avale so ona vali la mo mutu ai le vali male fa e che le vali le da o me vali le ta se fe so ya no foi le wosi se la va o e o ti se le na o le sa sui le o mai le na sala so ya no foi le wosi se la va o e o ti se le na o le sa sui le o mai le na sala So say tafa so ina o si o nei tu si e vala awina ua tumolo atoi nei mo si va rock and roll ai wanga lo ya o le papio Samoa o moni o si va le malama so oi nu ui tu ma la fanga I won't wait to say face so far me talanga pea wai fia si fo i lava o le cha Se lava ua e o ti Se le na o ni sa pasui le au mai le na sala So e an foi le o si Se lava ua e o ti Se le na o ni sa pasui le au mai le na sala Na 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 So say tafa so ina o si o nei tu si e vala awina ua tumolo atoi nei mo si va rock and roll ai wanga lo ya o le papio Samoa e ua moni o si va le malama o solo inu ui tu malala fanga I want mai lo tu say fai so fa me talanga pea wai fia si va foi lava o le cha Si se lava ua e o ti se le na o le sa pasui le au mai le na sala so e an foi le o si se lava ua e o ti se le na o le sa pasui le au mai le na sala
Og ik zie jo før, vi fjerner så ut for filoi, eller det var han og lærer Aouli, det er lærer som fua, så se fulde med lima. Og det var sino til det med lua fe lua lima. Tala toile ta to ma. Tanga talo fa malo so formule langie mama. Porque me la Aouli ma Fofogamua se mailing tulai lua. Si o lieling tulai ono ile fianda. Nei fa malo atu trenga ya tia. Ja, per hele to ma tanga mailing ta ona lila. Si o li me fo stemele ma atu lo ta to fa ta si. Learning Timberland Aouli Saudi to Mantua ya fa before I average vale e to pikil fana wa onga leana nga iantu ya onga ile tai awana le la fifila nga lo fa just mele telenga ya lela ku so fiele le le tutumla unanga ala enterprise motor group ba kwa wa fa lo loina olana tutua ya mala to unanga foi e to tonu o aukila neva janofa tuai e la telenga lela ma lo fe favor ya ma lo fo le tawa tai va yesolona tolu o le ding masina o September. Ja, maar ook aan toch nog alleen moeilijk nee ja masina. O tanto o liele lo fole. Tu ma lo galu? Ja, maar lo fole se formou maar lo tawatai. Ja. Partai de tua le vota foi felo ai do mono o le tua no. Ne foi vai a supoi. Hala i na o singa foi ma tiu tem pai ba ja, maar lo tawatai lo talenga maar o tua ina se ta to no. Ja. Ainda mana ia mai leo no weekend atu. Ja, ole mele nei. Se poa mea umana tupole ole le malole ole peleki. Ole mepito silinta wita wale. Ole va venga le na manu malo ole mato au le fia nafi. Te le lo pena mo so wa no vile le te mai moai. Ja, ai ole menta wa. Se po le an kulanga o ile tam sanga le ole la kapiriki. Ja, o laua mato avantua le sona i le Raiders. Ele ia wato te vavave. Ele anga i me fui ka o replay pa o manga score. Ja. Anga wala ngai. Mana i te fulta longa na fia. Ala au male Raiders. E pa wan me vole de o laua e fafta i o lai wa foi to mo la no ale. I Canberra so ti mata ile upenga fulele pe ia ai be fai mo fio po ia la fuale pe mai sale tam fuale pe la fo ia nga ia trai ia pe o tai mana e po nei tutu lo nai ta lo ga ia mai sale we ile the Premier League final fulele il fa nga so lo ta lo ai mana i tel ta lo na fia e mo ia le sa no nga fulele wa na fia pe o ta uti lo wa na fia le e ta mata sumai eu vou estar toda a fazer no pele que pegou o fogo matale lá no le eu aí não para pena e pegou fa sia ma fa no uma to tanganta ma te ia le wole fi tole no ma le fi kalo mai fu pela nga ko misa ai o le pelo pinga ta bolele o isa tala tsoina o tapo mai mi usa e o kilo peleki aka fa respiko ako e o ki me male volia e o mal be bolele ole ako ya ole maliwa o makwa ese me do e piwa ai ya ole nga ka maliwa e piwa maliwa fasia Set, yang ko wa ko fa mo ya Australia. So le au mai fo Australia e o ki vo ya ka ko. Wow. So ia mo ko ka ko pe mo Australia mo mar kai. Ia. Sa ar kala le sino mo ko ngal ma ko. Sa wa misil tu le ta fa mai ia o tu le le mera ko. Ya ai uida. Ya o le ngamanga ya la ka mo le po ngapo. So le akala mai ngale nan kai so nga ma nga ia le afa muambu ai nga o fo ia le afa no ngalua so le a maka fu ngo ka vai wa o la le fu o fa ia ku fa nga fa no penga ka ko so le kai o pola so fu ya so le ya nga ka mo fa ya mo ya le ina lo ai ka fa ya bolele e mo singa la bolele fa maka ko el kano ma le ya no ia ka kulela ko ya lutula ko lele ko ka bile mai ya wala fai mata ia ona leo ya ai wa pa me wai man yele ia na le taula ul fa mo fo je tato tu no tato au ya a to no to ma la ma vole tu la ma
o tāpenanga mo le tūlanga la re la tompai nei mo ina ia qualify ko le tātou tōlalangi profit. Ia, o le na ufa longo tuana reila. Masano le vai so fo, ia po le lua vai so le lo lumana. Ia, le tupena ti mo le tantu ta longa na ma Chile. Okay. O te mana tua le au le a Chile le ipo la langi le tausanga e lua fe lua ton. Ia. O le tapua inga le tunu le o Chile le ia le ala. Ele masi i mai o le tapua inga le tunu le o Chile. Ia mana tua ia tunu ni. Sai lano lo foi le tia tu e po lano wa. Ia o le na qualify mai le tausanga na lua ton. Sole. O ke fai aku. E li ia makua kua kele au ka pua i le au le tunu. Ia ai o le fo ila. O le antoi su e le tantu wa normal o lantu wa no. Ia po ai o tantu le la sa o tunu. Ngolongo winga misi mai loka koi. Ia unga ko mai lola ia le koe. Ko fa li o ka ko fa ko anga ma. Fai ka ko fai ngā fai. Ia, ko kau fai kalo ka pua ia le. Ala fai apo e tato man Samoa a tonu e apo ia. Tauru ia. Mamia pa mo na yarum pa na uolo. Tau fai apo i lea pitola au sa alonga se tato atenu. Ia, ele o se kama se lave. Ele anga o ka muri ale nga fa mo ka koe. E whaingo fi ele au ala mo le World Cup. Ia, peitai. Ai peitai ane. Nga ka kua mamisia, aku mamisia. Olongo winga. Ia wakale iloa le ropo se whaaka whaama le misi le mere manga o i kako. Ia, awe ia sofi ngano le ala. O le tapo e mai lo tātu o turu. O le tātu i lo ngan tonu le mua le rima sida. Ia, o hani au tāpe nanga mani e tātu tāwale tau whaantia atu le ti ngā o le tahe au ana reila. Ia, pe mon matua noa i lau talainga Fofogamua. Ia, mo fo le hawa noe whaatalo whaatuai le alo i le lolo se tātou atu no, lo whai na maa ua mai tā whaasala lau mane nei tūla le aso. Ia, o tau au nanga nei, le enterprise nei manu kau. Ia, o au nanga e pitu aso le vai aso e tala mai le iwa na i afo lima i aso uma. Ia, o lo kele maa noa e tātou tā vale, o lo winga le kala, o lo lua tātou iat, e soa i manu kau. Ia, o lo e tātou budget card. Ia, o tāwale e lalo se pulu afe. Ia, o le situ o lo mawai e tu aika po ia nia niu, ia po o le lua wha, o le lua tolu. Siva, lua afe lua tolu e tūlanga tāwale. Ia, ma whaatolo ia i tūlanga na tātou SUV, tūlanga pēna, lo tele, ma nonoa e tātou tāwale. Ia, tanga i fo lo wa special uma tātou tāwale. Lo wha wa beri e tātou cash bonus. Ia, o tūlanga po lele o le wina ta vale na i fai on fa fai ngofie ma tau ngofie fo i lau paketi ia pe fa pe o tiro fo le finance no ta vale tulang fa pena o tulang fo le ta to finance yo lo ia i lau ta to in house finance mo fa tino no ta to finance o lo ina e tono le tula ia o lo le tulang fo le talio lo finance ia mai de tali ma fu le mo le maro se ta to tunu tulang pa pena ia o lo pai fo ona ma to tulanga i o trading ia pai fo ona ma to fa ia tulanga ia mo la to fo i pe si una ri sa mai ba so le nei pa to a wo ba so ta no mai sa mo la ki mai se ia fa man ia ina la to ven forward bila sofi ia ai lo ia la to la se sa mo fu le so la fo ia pai so swali el enterprise tulanga ia wala wana ia tātou inga fōi pato whamautu mai fōi i nei ia mai se tau sa i dio se tā vale fōle tau ana matamata i oro tere mano noa ia tātou whapitoa na e te tau i le lei mō na ia tātou inga ia mo la tau fōi o loo tau maua tuma au kilani o loo whapea o loo lo iai tātou website na o le enterprise cast tau go.nz ma fai ona mau mai tātou tā vale ia ma fai fo ona wha mai oi mai ai ia lau finance le link o lo au tapo tā vale tatasi ia a whapea o lo e lunga marketing o lo kata ili po i sa ia lo tele mano no e tātou tā vale
i lunga o tātou website na. Ia, mo nisi whamatalanga. Ia, whai ona so tai mai, i mai poi, tātou numera lea o Marcelau, ono tasiono, pāta sivalu, o Marcelau, ono tasiono, pāta sivalu. Ia, polo su mai poi, i le tātou address, 5 i le 5 tolu, i nei Quays Half Road, i nei Manukau. Ia, whai ona o mātou ngā luatu, mari le sunga ia Jerry Kun, le sunga le pule. Ia, mai se pui tamai a tau o papu. Ia, mātou au nei. Ia, mo nisi whamatalanga. Ia, tuma talamai au tātou soa i fo. Ia, ma tūlanga o le i fisiri, ma nisi fo tūlanga e le o manino ai, ia tūlanga o whangai mo ingo le sa lingo so sa. Ia, Fofogamua. Ia, whakai lama mātou noa, whakai po tātou le tio. Mo le ngaluenga whai pēa, wa lawa le ilo po i ma wha lau loa ia tūlanga na au nanga vai enterprise. Ia, ma wha malia po i le tua i wha tonga mause tātou atunu, tātou i whenua i po i si mana mua ilo nā lofa malo nā ngā lei. Ia, malia ia toi ngā nei ato lau talai. Ia, tātou mai tasi pēo le talai le dei vahengo le Aoauli le talai ngā le ala kuso fi lei wa vela vo ia. Ma whangantampo le mori nao le tautua malaunanga le enterprise moro kupi barakau sa ilia de aiso Samoa o malau ai ngai le reifo ia songa fua. Ia po le vai salon tolu ne ala basino September lua afe se full lua afe lua lima. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Ama. Si filanga ngai toi tala vantu le vango la wuli la mai mo malau funga sa moi tona mo te malawa fele fainga luenga bisi nisi tonu ta vale langa yantu matu e piki le fana wa onga ile tu wa yo onga stimulate to mau sulu mantingo fia mai ave ole la fisi malu lu ole savi ya ole tu langa na pi ole ile vango la wuli ya mo lo wanga yantu le piki le fana wa onga de tu we fa pe le bana yo le sulu le la ona ele la ngona ile ole maali ya ke maali di al savidi ya ma lo le fiva ma lo le on sai su yengala ti o tanto polkalam ya ole wonto su mai ai ile mepe sa masani ya tanto ya le polkalam le ma lo le tai au mai le ono anga il se fulu ya ole fia mai le se fulu anga ile lua ya tanto polkalam ne ole Aoauli ma Fofogamua mai le tulai lua se le tulai ono le fiafiana nei ya ona foto au toi filo ye le uso ya sau si fonu so okay no ala e ola okay no pe fa pe ile ko nga ola la e ola issues talaba tule so ya Terence Hankin le ngang ola would mind ta inal ta longa ala ATM Cup ole na ta aloi po ta longa la NPC le sa ta aloi le au Tasman ma Canterbury le Aoauli enough o tali aina o nisi o ta longa ia e pe ona fa wina le fia nafi wa mai ana sounding a lot to le sa ia e pe ona toi fo i mai ai lava le aule nei Canterbury ma toi si ko ala va so le wa o mala time o lo fulu fa ai le lus fulu male lima le au Tasman ia na toi ma wai lo le nasi ko ma manu ma lo ai le au Canterbury ole tulanga pe ona to mai to wina i au uma mai le afo mai le pito no une o Canterbury po le tuma lo le o Canterbury ele nganta ile la kapi ai fa pe fo inisio ta long ole onga tonu e ole dito sanga na malanga tu ile loi I Wellington e fa pe le ona tampo I ale al fa fo io nei fana ile ta me sanga na le nationals e pe ona ia le ta long ole basketball ele nganta la ile tu power e fa pe fo ile tu pound to tai e fa ina la utala e ui ele maru ia le manto tapo inga le au por kala pule le manto atu ai na manto manta I ta longa o le sa ilinga champini ile level lempo o le under 16 ali tu pound ali I le tu pound to tai e fa ila utala na tau fa isa ili champini uma awa ale pitono ule o Canterbury I le tu pound to tai na sa ili el champini le va Canterbury mo Wellington o le tu pound ali ina sa ilia e Canterbury ma au kilani ia na momuala sa ilia le mole meo le champini ile aule an tama tai ia ma o se talonga finau wa talong muri ana o le tamsang ia le to telena moli mawina
ile po au kuso le chausang anyways e faila utala na fi nau ia au mai wala au Wellington ni mala au Jamaica e Canterbury alwa ia le talonga utulanta ina mai al kwanta mulmuti ia por kwanta lon fa o inala na iloa elea e tutusa le ia le fi nau le au under 18 Satama Canterbury le samar malo i le si vai aso momoan ia mala au le Jamaica ia le malo ai i le champagne i lalo le under 16 i le tupa le o Jamaica ia ona manto wantu no la ia le makua ka pua ia le au kilan io makua ka pua ia le menga ka ai ona me fo na tup mana ia le tau fai fida ai ole au Kent le au basketball le Canterbury li i lalo i fo sfulu no tau sanga le mantu tu e se lava male la to fina e taipi umala wal fina wala au Crusaders taipi fo la wal fina wal se la to au le NPC en nafi o ka e makuale fia il mele o le malolo e makuale fia fai ina mai ele to inga na mo le fina fo ile se i longa lava ua uma le tai mai li le fa ili le laufali ona vato a malolo le io e lua aina malo ile au na Canterbury under 16 ile ta longa le basketball le tu pauli na malo ia au kila na mafuo na malo ele iaise vanoa Canterbury na tu ia au kilan ina ia tele iaise vao ia ma ole si tulanga ila ia mata mala tapu ai ele iaise me ka o se fa vao se a tongi le polo le bamba e ka kawan ko e mawe Canterbury le rebound yo ole fi na malo silo le la ka ki ai foi son ole fi na wa le au umani e ole tala foi le avane a utelo ole culture le ia po tu banga ia ala no i Canterbury le mawa umai so se au talo o lo fa pele na mai lo ia wangalo ia upi mana vola tu au ele na champagne tele lo pe sa o pisse ele talo ngon neti polo io fia tu sanga ile tu champagne e pe mana tu au neti polo fo to mai ta le na champagne le dei fo tu sanga e maka ukia afa apela o yeise fia au se au fia manu malo e yeise au le termine so sta longa la fia manu malo pe fia champi o te faiat tanto mata ile fanti donga e au ia mai le loi Canterbury o le mele so sko inga kalo sol te le lo po fe me ama ye loko nga kanya ka loko ngo au ale loko voi le makua le aise me ka o se retreat le aise me ta o se foi le aise me ta o se fati ala vele si sa kua wakuris waku vornga ka ko sol e makua ku kusa le marka pe sinia ko fo ile tangata le sa mo tono malai ya ona fai o to ile se fa mtalanga fa ma lo mo ta longa fai ngol ve son se invite today ai o le ta'alonga pito silio na manta ina ile aso na nafi o le ta'alonga le manta au le Brisbane Broncos ma le au alioe le au le Canterbury o ia le afu Canberra ele ese ia ngonga lua Canberra Raiders ma le Brisbane Broncos ile aso na nafi se ta'alonga ina manta ina ile afu mua lato ele masesina ise mafo ise me tupu le afu muli ai ina wata tuli tua matou tama tolu ia ina la uta fape ka no fai o longo winga le aso so o ngingi siko ai sa o leia ia fia ka ko skoinga mawali Raiders lua ina uta los futa sile mantoa ia le fa aso o le komiki ki karen ia le o ris ale me to i lo pulo le tanga tani ris ina uto fo ia tu tono le malai na wanto de malo Reese Walsh ma tulo na mafofa ele ipinde ana yito to ai si ko lo male mako anga si ko le se celebration le se fia le se kafi ki fiki ngara lo kwa mai le polo miss to sa tu el watu le sfainga al waku si ko sa ko el waku so si ko e ko io no te fa pelo le soli e makau kia me le ko e ina wa ia le ta'alonga to e maua lola ia malesala
lenga kukusa ilo ai umailo mo le temi ta ilo sfulu ma le va ia fa ile temi fa popo sfulu minuti le se ai ia mai le visi a ngafia a se polo lunga le lunga le po ia fa popo lona ia le mele golden point ko wa ia le se ka longa mga celebrate fa me ola wa ai ko fa fo I me ko fa le replay ia le me foi la le ye me io me poeta e ma quale pelo le me poeta po le lo ka alo le e ma wa uma o le me poeta o le mena le ntwe fa fo I me fa le sala I lung mo le po ia ona le mo le me ngar ka alo le hanga e kimi ka ano le na tu sai ai te lu fu vat o ma le temi fa po te limba minuti te le af ele ai ha se ai fa po ia ona fa po lona ia le golden point o le golden point le tu la fono la pili e iva sfulu minuti e ta aloi ele ai se malolo ai ia mawala ole po le halko inga awala mawele ai ole au lava mawala dan tu ai momo ole auna le ole amanu malo ai lu ka alonga ngafi o wika de mako kamare ngum de fik yo le li so fa ya ben hunt o pele skanga ka fu le wa leva lang ka anu le ka alonga le ka pi la ka pi pasi ku yele polo wole lo pole ale melafa o kanga le ngamang malo ile au le sonna ya ina ua fa sanga kuarka malo pen hunt ko lopo mo polo arwa ku pai po e malwa ko pe ko ko e mama wai lo male ai nai tas ya manu malo le Broncos si ai lus maliva ile lua se fulu male valu ale Canberra Raiders ele fengo fiele wala hele sa ilinga le champini le rito sanga ile mai to wan tu le fa tu langa mai yo au ya e pio ne yang e la kila manto le Broncos so le malo lo lua ma ko kama ye fa sala o le si fa sala ile ta longa tas o le si fa sala tupe o le li kapteni la o le mako ya le wa fa sala ngi fa me kasi le yaso o kama lo wash ya ale kai fo ili wash ile mer ko fa di dia o le ve shirkalo o le li wash o le fa sala tupe o le wingala fai e fa sala ina ile vai solidi e lo no winga tona mafenta alo manto tama umo ile vai solena sa pe a o antu le sia ka ko preliminary finals ya semi finals mo ile fa ngol de vai so o le apinele Raiders male Sharks ya ai o le si ta longa o le to ile Panthers male Bulldogs o ta longa lana ile fa ngol de vai so ile sa ya tule esa ili ya po ile o le a luatuluma ole manto una le Broncos ole ua fa tani fa si mai nei male au le Melbourne Storm I semi finals muli ya po preliminary finals ai le isa ilia ya po aila le a su e ile champini ole nei fo I to sanga ya fa malo antu le tapwa I au uma e pe ona sa fanga tu lunga I preliminary finals ile nava ya so fo ya mi se fo le diva ya so pioni ya tanto semi finals mai mau panga fa pe so le di fingo tanto sang ale NPC ma le fo ya ma le super rugby ya pangane le kiringa ko ewila fa tanvanto shows ya Terence Hunkin ole ma futo mai dai kala stite ya uti lo le si le tanga le so soni nei ya wa auta lo ya Canterbury ina ia awande inganta ile afa mua ia po le onus ful minute po le fitus ful minute ia po le valus ful foi minute le fina wala tu au Queenie Selani le ma to mai le so ya ropeti ma ilata Nicole well fia nga po ai usu fali I mangale la kaya ia nga kokke to po ia fa talvat te le lo ya to e pena mo so ave no inte mai mo ile ta longa ta to manusamo ile tai ya wana leila wangalo ya ona ola sama kwa fia ile po ona po ya mako ka po inga mako ka po ile fia na nafi ya ki ankor ka longa tai ya ona leila soli ola lead ka ko da fo momo lai tolu tato ya alwai si ko lo ma Amerika lima lo ile to ya alwai mawaleska ko sala ono ile tot ya alwai sikoa Amerika o ile mawale sala Amerika valu ile ono elua ka ko sala nga ai lu morpo
lua sala le man Samoa na ai lu mo de po ai mis o ka fa pe soli o ke le o man malama po le kulanga le kupu I le vale ya na toe su ye le o le tatou fish I le afa moli o le talonga ya e ka mawhaia kuana ka koa o whaisina tuai ya o na o le tūlanga foi lele I le malosi o le pui e le ngata wile o le sofai le aua Amerika I lana talonga I le tauna li la e le unga la le talonga I le la toi fo I tatou e su e mai kuar ka koa vangoa e tatou te ofi en tuai le ipulalangi I le tausanga e lua whelua fitu tali malo e Australia o au mai le NPC le ua sao whanga tu mole ta sanga le ipulalangi Fiti Tonga ma Amerika au la nai tō ia le usau whanga tu maile tātou sanga o le NPC o le Pacific Nations Cup PNC ia le nei fo I tau sanga ia e peng o na tele tau sanga o manu malo me ile tātou au le manu Samoa ia Tonga ma Fiti au le lau whapopo i Amerika ia o ka nata a toa I mai Japan ia o le kulanga ngai pe o ngai e kako ia e kako o sai se I kako koe whakarikari ia po fiana mele la angia tuai ia la matang I tau mawhainga le tātou manu Samoa o le whanga solo fo I le PNC tonu o le afu NPC NPC le whanga solo tonu New Zealand to te lehalo le tātou uturu e le oa wanoa atu e tā alo mo le manu Samoa ia e malo le whaio le whaiva malo fo I le tāpua I lo tātou uturu. Last time I walked to the dairy, there was a big dog roaming around. I don't want to get bitten at my age. It's better just to have no milk in my tea. My daughter will do the shop for me next week, so I'll just wait till then. Roaming dogs make kuia like Panisi afraid to leave their homes. If you own a dog, make sure it doesn't roam. For you, your dog, and your neighbours. A message from Auckland Council. Tāmaki Tūriki, All Together Auckland. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga ai le equity o lo fale. A wane e misia le porkalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te ai le whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le porkalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu vai aso taitasi se fulu e te ai le whaa. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I maangele, whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matuipui o le whana witi, o tuipui la COVID is fluiva, mo I lātou is fuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Wala au telefoni, 255 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I maangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Nalo va Samoa. Wa ule ne yo kasputi alu. A wale suia lingila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. Amo Radio Samoa. Bevela a. Yeah. TT the artist. Club Queen. DJ. All the ladies, all the ladies, all the ladies. All the ladies, all the ladies, all the ladies. Cause
umanga Alo unga idefa ariangala ufikara esea urema umanga eva maila ikama urengei au manga sole eva mailo ile uima ya madere pala emu madebe asa asalela oso egele maso le yanga de sole kama eva maikuile oso ekawile le maso ope akale fama ifika ikingo bisa asa kama ipe pala ase yo fama kala le winga orenge kala kukusa ole ofisa ma uile umanga au onga filiva ama mawa bangu yanga enga kalupima uma aerula pia no hanga ole olanga ese una lava tangata Ekilunga elalo de work na kama ekilunga elalo de work na kama ekilunga elalo de work na kama sole resiko si akiuka ilema umanga alo unga idefa ariangala ufikara esea urema umanga eva maila ikama urengei au manga sole eva mailo ile uima yama isape faima umanga kausi ainga pe ola maka ase koefa alongo mai kama ye akoma ipapunga mafa ufangwa usilifa afe ange urema umanga wa ingo ile pala eke po ya enjoy the oranga ekilunga elalo de work na kama ekilunga elalo de work na kama ekilunga elalo de work na kama sole resiko si akiuka ilema umanga aluka amua mumai madepua salua ole umufa akali le malanga alaba makuweka maisi au paka wa uli paru sami headshot ile tua belangi aingi popaka manupa lolo wangu moe vai ai kamaka ngungu ile sami sole mala pala okamaki Samoa mangui ale malanga ekilunga elalo de work na kama ekilunga elalo de work na kama ekilunga elalo de work na kama sole resiko si akiuka ilema umanga alo unga idefa ariangala ufikara esea urema umanga eva maila ikama urengei au manga sole eva mailo ile uima yama Punitiai olela Wow, oh my ufa anoa Oh my fauna Tupupea so una Vai lo putino taluai oi sunga Failing at a man Sa ilong aole o tina te mafai Ai tuuia Sa ulava o se aso Imoa e sa tali o nai o umanago Say to mai Say ole sami say tala no mai Uang matole la saule poni sa Ualilo tu ai o folina Taimani Aoita se mai ta avale vali Wa ole loa Ina pea isea Ua whaingata yo se fufuanga Oe lava o sia utai manemoni Na ufili ai le whaamaoni Malo utali tonu O lau lava sa eli Ai leva me ona uma
le na pe se ta puni le vai ngola o le pe se yo o mai lo ke li a wa tama o mai lo ke li mai a lo pe kilo fana wa o ngai le tu wa yo o nga ele de fo ya songa fu va tana fa to ya jo ala I fea e be fo ye le jonga il sa li ya to ala fa ala e fi patea o te ngai ma ta fa o I manga winga o le ya songa fu ma lo le fa yo le fa ma lo le on sai Samoa o sau se o tatala tala Le leo na motu o le pawa e mala malama O ngai olo uingo a fa apea lo na mafua anga Atonu e fai malu I o se tasi I le nei o langa Tasiva malulima e te upea I lo uanganga Amatanga o le pisingisimo se la asanga Oloa male fale ae tau fie matai Manatu I le malosi langona I le vai Maitina ole olanga Samoa utele fatufua o se tala Polonga e tau mawhaie atina e Nau nau ia maua selunga nai Atali I le anga leanga Lea I se ono sai O mai tau sanga fea ngai pea mawhainga tā Nono fo I malono uta Wa pei I tau se pango tā Talafe avea I solo molia I le tula kono Whai mai e tafi e se ita o whanue umi o sa o loto Pena paana tinati I ngā uta o le puiai E langona o le fefe a o Yesu na ia tai tai Tasiva malu iwa mapu I maota o tau pau Ai amata le tanu finau ina ia mautu Maitina ole olanga Samoa utele fatufua o se tala Polonga e tau mawhaie atina e Nau nau ia maua selunga nai Atali I leanga leanga Lea I se ono sai Tau fi mai wale
mai tina o le olanga Samoa o tele fatupua o se tala Polonga e tau mawhai e a tina e Nau nau ia maua selu manai A tali i le anga leanga Le ai se onu sai Mapu mai tina o le olanga Samoa o tele fatupua o se tala Polonga e tau mawhai e a tina e Nau nau ia maua selu manai A tali i le anga leanga Le ai se onu sai Tara whalawa o whaopoponga nei o tātou tala mai vai whanua o New Zealand nei fo iaso. Oa matua whaingatai le li whaiaonga le All Blacks le li kapteni matama umo le au. O na whaamatala pen whaapewheo na tupu lea whaia inga leanga. Na o iei lato taalonga ma le au le Springboks mai Afrika i saute i le afiafio la sto na en se mvaya tunei. E iei le taltonunga le li whaiaonga o le taimi lava leana wha salaveia ne aile li Afrika o Cheslin Gobi le pāsinga a Billy Proctor ma se sa autua i loa te tau le polo leinga skoa o inana amatai o na pupuna ele maalosi ma le mautino i tamo le Springboks ai o pe o tau sui ai la ngona o tama le olpeleki ma wha asolo wha le tonu mai ai lava le latu ta alo ai ua wha ato oto ale leia i loa el au a felika ta alonga le afa mulmuli leana so i lava isi ala to skoe onum whai wali ta alonga le man malo mawae a le Springboks i ai e fast full tolu i le na o te fulu ai o le olpeleki. O se whaia inga sili leo na onga le olpeleki lon tala wha asolpito ma sa to alava langona o le au e wha apea sa le lei le lato wha oso leana man malo ia Afrika il vai aso atu i ona tua. Aina a matalona to e wha sa o le lei limo tama le Springboks e le ito mwhaia na talitalia leo se whai malosi se iau o e lava ina man malo. O ai nei e se fulo le olpeleki na maua umalawa le afa mua ta alonga ai o toi fo i mai le afa lona lua na va ai ele swinga tele i le malosi mal mao popol ta alo tama o le aua Afrika i sauti ma se iau o e lava ina wha le afa mulmuli ele ito e tau ai New Zealand. Sau nol whaia onga le olpeleki Robertson ina ua fisiringia il wha le tonu ai o le ta alo le asto nai. Ai na ia sau noa o le ato e vawe na tila o le whaia onga le au. I vaenga ia na lape ai le lato ta alo. Ai maise o le fo i wala talata mail ta amilisanga o le Bledisloe Cup. Na ia ta ua na mtuala ngona le whaano noi le unga na iai le lato ta alonga. A wasa atu ato i ai tau mwhainga uma ma le maa losi ta alonga. Ai na mtua esel tūlanga na tūlai mai. Na la vesta mai titia onga ina waso e spiki apu le taimitono le pisi o le awala a oanga i atu whana wa onga le tai au na leila. Tu sols full valu minute te ai le valu le tai au na leila na tūlai mai ai nei whaalavelave. Ma sa whaavave atu ai au unanga mo whaalavelave whaafostei i le Sparks Road ma le Housewell Road i Kalaistete. Na ngā lulua le vaenga le fui mū mwhaalavelave whaafostei e pui pui saonga le mū o wheo inga le nāwai panoa ma e to o lua na vaaya le fsosoani atu i ai o nei au unanga a enta ua li poti e to o tasi na au ina atu i whalma i Kalaistete. O se li poti mai leo leo o lo ta uai e to o tasi na wha manu o lia ai lo na a ao po le vai mai le nei whaalavelave. Na tūlai mai fo i se whaalavelave i na wa mū se whale o tiulo na pō i le whae tūle i New Lin ma o lo o wha ngā solo i nei su e ngā leo leo o na o lo i ai le masalonga e le i wha fo se i le nei mū ai na wha tino e stasi. O le sfulona minute te ai le tolu le vavea na leila na bala awa ne ai le fsosoani au o nanga mo wha wha fo se i le whale o tiulu nei i Great North Road.
Ta ol sa tin sinia ale Waitemata Crime Squad, Mick and Goldie, na vawe ona o atul vaenga tinei mu matapele ne yafi, ma wha amautino mai ai, e lei stasin wha manu o lia mai nei wha lawe. E iai masal salonga na iai stasin tau mwhai sunul nei whale o tiulu, ma e te le se vaenga o wha leanga ina o nei pisinisi mai leafi, ma ua wha ngā solo ai nei su enga leo leo il tai au nei. O lo te talo mai fo i leo leo le malo le atunu e ono maua tuaini wha amatalanga le nei mu. Ina ia wha afsota i atu le ofisa o leo leo, i lungo le lato penga te whailangi po o le vili o le tasi o 5, ma ta watu le numero nei wha le vlave o le 25 o iwa tasi 5/tasi iwa fitutolu. E mwhaion whailo atu fo in wha amatalanga o le nei wha le vlave e au normal whailo o le tangata o lo wala watu, pe a vili le vaenga o le Crime Stoppers i le o Valselau 555/tasi. Na iai fo in whalawalawe whaapea o ni whale o tiulu fo i sa masalomia fo i le sisuna stasi po nisi i le tau sanga taluai i le one hanga mall i le masina o me whaapea fo i seisi whale o tiulu i wei Mouth Road i Manurewa i le masina o Januari o le tau sanga nei. Ma e ui se whaale tono le ta aloa awa New Zealand le olpeleki lato ta alonga ma le Springboks i la sto na in taluai. Whapea fo le New Zealand Warriors i le whaia ina le lata alonga ma le Aouli a le Penrith Panther i ai e luasful whai le walu. Aina toi maua lava le fia o le tapua inga New Zealand. Ina ua manu maa lolan au laka pia ta maitai le Black Ferns i le lata alonga ma le au laka pia ta maitai Afrika. I ai e fast full fitu i le full fitu Afrika i saute. O le manu maa lo lea le Black Ferns o sauwhanga atua i nei ta alonga mo le semifinals e le ipo lalangi leo lo whanga solo nei Engelani. Ma o sauni atu ai nei la le Black Ferns e whetau i ma le awa ta maita i kānata i le asto na i asau nei. Ina ua wha mo e kānata le awa ta maita i Australia i ai e fast full ono i le 5 a Australia. Ma le tala mulmuli o whaasisila mai nei al whainga malo le pakete 7 miliona tala o whaatulanga na ia whaatosina mai ai le tele ni mea whai po ni whaamoemoenga te tele, events i te tono New Zealand. O na nafi la sale na whai el whaasisilanga lea le li palemia Christopher Luxon ma le tamaita Emin Star Tourisi Louise Abston i le nei vai ngā tupe. O ni whaamoemoe te tele e whai e pe o ni ta'alonga po ni whaadinga te tele po ni tangata pepese mea whapena mai tu ai ngā whaamoemoe te tele e awa iain tangata tauta uele lalangi ni tāleni po alawa ni mea e whaia i whaaitu ese le atunu o le am whaia na whasosoani eli nei tupe e le ngata e maua i fo inga luenga tangata o le atunu ai o le au na ia atili ai fo i lungal tulanga tupe maua i pisinisi ma i la tau le a wha o mao popoina na whaamoemoe ngā tele. Na ta ue Abston o le tolu tau sanga taluai e se fulu wha shows po whaalinga whaapea na whai tono au kilani e au fiaile Coldplay and Burl Jam le na mauai le tolu tesi ma le 7 miliona tala e wha popo le tamau ainga le atunu mai le to wha se la wivas fulu afe tangata na awai. Nei se leni e na o le whaatasi lawa na tongi atu el malo mo nei wha moenga ma e maua mai i tupe a tangata tongi la fonga. So poponga iau tato telefon fa soi foi. Talavantu i le ni vahengo le Aoauli i mātua ma whanau nau tua o nganga i atu i ainga i le rifo i Aoauli o le asonga fua i a malo la watomi tila wha malosi i a onga o le rifo i aso i a vaiane o lantu fusi pau o le ianga i atu a tatu tawle fu i mo ainga o lo wha muli mai o le dawa wha funga le turu usa wha o ponga nao tatu tala i vai whanua ma le vahengo telefone fa tua i a manu le leiko e pe ona i tāpiraina ma fungi rātu le nei a Aoauli. O le venga nei le tātou tala o le taulanga i atu le po ana nei mala soan te au mo au ki lani whamai o le po ana nei au o anisi o no whanga e a pe ta i angi malumui savili malitu i si sifo. O le yere wha moe e ngoto le la i le 12 minute e te ai leono i le fiafiana nei
o le manului le poana ni se fulu male lua tikiri. O le vengo mo le soa jamo au ki lani o soane le lai le fulu iwa minute e te ai le ono i le tai au ko me a woa mai o le i fui nei iwanga e to ulu va solo ai. O savili angi mai le soa jamo mai le tu i se sifo o au ki lani. A tala whantua i lole i lo tātou tru i Samoa le rivaenga o le fiafi o la o te ala whai Samoa le fatua te ala tolu i Aotearoa. O winga o le tamo Samoa o savili o le tua o lolo o fitia i pia Samoa mai a wia o marei timu e a fia i le tru i nisi o taini. O langa yantu le poana nimo Samoa o le a yaina i timu e ono yai i vaenga maua le lunga e o le venga mula so a tamo Samoa le ato ulu va solo ai timu i le fiafi. O le tulanga na pia o le yai winga o le tau i le so anto ai foi e mula so a tamo i tātou ni au kilani anto ai ma Samoa. Malo soy fua, o se Fofoga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu a mo, se kia Radio Samoa. Ali
Fofogamua da Robin Carey le divango la Aoauli bala pese o le tupe le was fulu male lima minuto te le July tolu to fa malo toi ma tu ma fa na wa on le tu wa onga o le ni fo ya sunga fu wa ya ne la to fu spau tono ta tu ta le terminate le fa ta simila sunga ya Victor o le tu la ndanga le entire world and auto limited tala Victor wa melu sunga. Ya, so Samoa, nang mara so Fofogamua, mara la vanga sai mara te tine ka sunga. Pasal ko te te mo no Samoa ne sa sama na matua. Na te lu, na makuta mai so mo so Malawi sai sai ka ta swai. Ya, mara la vanga ko talo mara so mara te so. Ma no foi le fa malo singa wenga le riva ya so fua Victor ba de mele sulu me le la o la se lango no so vili na ya tu yo daral de yau o ma fanga po ko violo ya ma lo si la sa vili se man ya se ma ya le ko la ka de le sa vili ale le la sa vali ya pe ka kile le la wa claro fa ya o le faya la o le ufu ma fa na ma se fere iso solo la ko wow ya le ya malo le ngalwe malo le fe va Victor o tanto ye le nga tonno le masino settembre va ya solo na tolu ya o ani fa to o ani va nga uma ona sil fiel pa ye malo le tanto tu va mo mole ya sai la fonga mo ma no ya mata se de mato profesindi ya mana tua ya o nei ya su sene de tsea pe utilo tabare tono mato pambu o le pesina riba tasi ya le wo ta la fa sene ka ko piso de sala tu fa sene terminate ya apa pe swipe app ka check yang ata podela e point card ya faina mod o sundo sene ka pe tu ta vale tu la bata to pamu fonga ina lo ta pe tu ta vale fa pe so after pe app ata podela lo fon kesi LPC i va ser kalama tense we feel do su vadu sala i va sene to ta bata to pe sene no nei ngalo lo swafa ma se fota no me pa pe mana utro ta vale ya ti to no ta lo ting pusa o man sai ne da pengo venga wala so no sa ba la sa to sei fa lo ta man ma lo no ta so le tio swafa man ma lo ne da so a Felix o lo fa man ina mo ta to da so ta vale nei va yaso passa fo le ya tato farisinia ya ole tasiri matolu sta maki vol fa le ro sa ta pesina fa le tono fa ma tona di piazza abali sta abali lava passa fo le fu service a justice service di fino ta vale ko tato fo wudi a se mo lunga lava o inisi mo lunga e tato di se fa so di fai mo o di TNC na fo le o tato pu pa sa se design lava fo se sta abali do mo ma to pu pa for the leaf flowing snowco ya so se design fo ya na do su ta la pe mila ma se de beaso o tato o lo pe na fa ina te mi fa piso ma to de flare sa ya o le flare ya nga so la va ngale facilite for ta abali ta o la piso de pa o fa piso ma to de flare na ko for the roof racks LED light o pe na fa pe i le ma to farisinia this for the wolf it was to la to ya fu ma la no to di na ko na sa to pisa bukla no le te pale wa en la sabari ya ma so ngasa fole ta sta de fa sa wa ta sabari ko sabari wa sai ma filinga ata pe so sabari so ma so i te sono pali ko ta to so i ne temen nei e va to so sabari ko ma ya ma to ta vali umma penala umma na ko na teu ko umma ko na modify ta to body kit ole lowing ko sikin na yo umma to yai ko piki a umma na disi o le snow como papi ya mare bakta se mantu ya iskai mero feeling ka tena ka so sa wa fo wili ya so se ta var fo wili la wa tena fa tena la to fo ranger hilux ni sen uma na teu uma foi na lifi ya fa lo feeling ha pete fia fa lai le sene so lo mas no penste na para so ta vale lo ma ta vale ai mo to la fina tu pa po la cashback ya ma so ya ta vale le todo so sanga le warranty uma foi na pe por o ya ta vale fa ta ya fa te que o sia so ka vale essa ma to por tena ma to ta vale bola so san mo o le numero de tato telefoni o iva lo tu fa to do o per fa uta si fitu su pecho o ta o lava fa su wa se ki mac amata ma se su di ma se fa de sai lo su dunga se se design lo mo ya ma to termine na le lo su ta la te me ile beaso i dunga ta to feina su tongi a fa pe te o tia palai ya o lo le sene fo im la ya palai sa wa se ki mac to le to fa sui a fa pe sui po faru ta ba sui no wala ni a fa tin lo se min na fa pe lo ba no
Pen puse siaso ina kia bangai. Ole pa ona maka ole maka masai totas na tolpitu a se plan na mo ia matou. Pa maka sa po tato pa mo tato fili la po. Ina fata una tenne ile tato pa fai. Idinga fa pe tero mo tino. Se tene asi mai ta no fa usa sa mo se fai no oi ke fai te fai te fa mo ta masani. Sa vale neve asole hole como to SV6 lote suri mato sangale atoto sila fitu suri ile vajaso uma na low uma fona ku esa ko cheke me ko eta to sa vale na ya hole neve aso tede to ta to si pay after pay le ya previs ko lunga ta to compagnie do ya ko to la live do no sabia mato de scope ya ole numero de ta to tisa o iba lo kitasi to o iba lo kitasi to o ya bala mai maso sani mo temle Fofogamua whawhai mo le matongoa ko malia o matoi. So if we have a sunga ya Victor wa vela wo ya mafunga tamu le moli down le tutua. Mo le unga le tai world and auto limited yona la luai o terra sailia di ai. Ya se fa ma venga mo e mo wa ngai le dive tau to sanga le wa los full tasi biru to tene le tu la e tolu ya fa ma losi ma tua ma tau le pikil fana wa onga e le tu ai na wa onga ale fana le rifo ya sunga fu fitsi man ulu o le savili pe o le sanga ina le sunga ya Victor lo winga wa i ola to ofu ma fana au fo ile fa yele me loko e ka mekiki e ma nge ye wo ko ki nga ko ta tu ma tu ile po ana ni po le tai awa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa.
Samoa, ya mala mala maleta inole sua, le palua va male sulla tonga, ya mana tua, utukula ngatala boine ya so, kasemana ufa ali alimalu, etile fa Samoa, wana ole nanu, fa amole mole so te fi filo malu. Ole tu feel it ain't Samoa, ya mala mala maleta inole sua, le palua va male sulla tonga, ya mana tua, utukula ngatala boine ya so, kasemana ufa ali alimalu, etile fa Samoa, wana ole nanu. So take me below malu. Now we are in my wallet, Porto Silly. I want to ona olo, lua ia silly low loto. Maya ole masina Sulungia tuai ita A ofa solo na fofogamua
matangi La upenina Ngoto atu La ulupelele Walele matu For Lo utama pelena For Tato if he ever aya tu Isi o tino Po feo ai Tamai talasio e mona bai To feel ang naluli Po feo ai Tamai talasio e lo bai Ultimate to long my son Be out man to fiafi If I ise upua popo ai It's if I my lover e alofa Alufati so sektasi Po ufeo mai aile nei lalolani La ufana peleino La auto fe alufani Yamana tu alatina peleino Long mali umatangi For No utama peleina For To feel the aya tu Isi o tino Po feo ai Tamai talasio e mona bai To feel ang naluli Po feo ai Tamai talasio e lo bai Tulaw e hakatulaw Hakamanga lumay Te tamana yun na vai Ngotoi te moan Ni he tonu te tautoi Tukilau ai tama Tukilau iki ke te wakau e toi Kai wiki e te tua Natalia e toku tamana Yeah, you mauna o kaol E ki tota na manava Halo koe lomo No haitau e te tua o loi mato E mihi alele koe te tamana I tenei o langa Te hita e hakalanga atu Ki tau kalanga For To my peleina For Tato e fieva aya tu Si o tino Po feo ai Tamai talasio e mona mai
to me see a lonely Popo feo e iai Tonight tell us you e lorai Tui e te taku a kukau Kai langa kita ko te wanau Tui e te taku a kakau Kai langa kita ko te wanau E te alo E vai ngatai Fofogamua i nau vani tolo le di vainga le Aoauli ma le pese ua whaingo ina fo I mai pe ona langi ina wha pitoa le mosio na tua a ua wha I langi le fo launga e langa tui lea o le wha whiwhianga mai a waino ma le kolisio vai maunga e peo ne le wha tukutuaina le maa tulua e peo na la tukutoe langina le na e wha whonga tia ua whaingo ina pese fia nei ea waise a le pese fia pe a wha pe a ua ia maua e se vai ngō le loto le whai ngō le vai asu. Ia wai se a le pese fia a ke ia whakanga ma le nei fo ia sunga fua ia o le naua ma whana lau antu tupe i le vai ngā nā o le loto i le whai ngō le vai asu le se ima vai tunei. Ia o le mea lako e le se mea laka ko ngau ki le fo ia ima sana awe tele ia ni au tume ia wai o le kele ar kaimi e kele ngaru ai le koi foi mai ya ai fa mo le me tanguna fa mo le ni vai tangua le so I fuanga ma tangua ja me u mo lo fenga ye me tanto ya tulu I fa fo nei ya ai le fa pe le an wa ve u maranga lo se la ka la pe fie se la ya vi o mal vale lo tonga e le ke ngofongof ia me ka kano aku ile ari ai longa se me pokornga me ke ai longa e pokornga vai unga ke foi o lo so e ka kalo ia mangu ia lo pe paroto a fa ko ivo tala van twai Christina Janwa samla inga le ma twai nai mel poni Australia Charlie stay lean va before ia cynic want to sin e va pali sina leo papali ma uto mala vale ma uto bile ni va ngola ile le ya lo wa le fisinga wenga Fai fa le leise mea o ngā mo oi malo ainga ia atonu e maua hele tau. O le anato. Ia o le maua se whaamurianga tau se leni po le halawar kwa inga whaamurianga tātou te maua. A o la sa alua ilo waf. Ia a fai wa maluru kele ingi wale alua ile afu. Ia o ngā sa alua ilo malos. Ia o lo nofo foi lele ma wha tau lau pe paloto ma i tuantu ileri. Ia e alofa mai wha mano lau pe paloto. E le ngā o ngā kalo wha pe ngai ko kele mau kangaka. Ngai kau whai kalo uma wha pe ngā whai ak waifo. Ia ke ia reo kou whani wa fiwa su era kou kupere ngā wha moe moe. Whai ele wha tau ngā le ring whai aso. Ia na wai whai antu yei mali. Ia lau ako kupe ngā pa u. Ia wale I loa po where mea o Jalava tui sio uso ya Bernie la fa ele o sio to fini ya Bernie. Wa inu au fala au Bernie. Yo mada tua le fala au. Pe so ani o tato tino mo tato ma fo fa. Darling tu lai fa tala I vai frua mai a tro le Pasifika male la lo la.
Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Everybody is driven by something. It could be debts and money problems, greed, fear, insecurity, and many other needs, emotions, and desires. Today and tomorrow, we'll talk about some of the most common forces that drive us. People who are driven by fear usually had bad experiences in their past. They may have grown up with very strict parents who didn't show them much love, but instead put them down and made them feel insecure. People driven by fear often miss their best opportunities because they're afraid to step out and do something new. They play it safe and don't take risks, so they never know that their life could be better because they're afraid to leave their comfort zone. But the only thing sadder than a quitter is the man too afraid to start. Maybe you're driven by anger and bitterness. You were really hurt by a family member, school teacher, or boss, but you still haven't let it go. You're still holding on to your anger and bitterness. The problem is you're hurting yourself
more than that person you're wanting to hurt by not forgiving them. They've forgotten about it and moved on with their life, while you're still stuck in your past, living with pain and anger. So why not set yourself free today by forgiving those people who hurt you? Remember, forgiving them is the best way to have the last word. Some of us are driven by guilt. Of course, we've all done wrong things that we regret. But when you're driven by guilt, you become a slave to your memories. You allow your past to control and ruin your future. So just because we're products of our past doesn't mean we have to be prisoners of it. In just a minute, you can make a simple decision that'll free you from your prison of guilt and change the rest of your life. So won't you ask Jesus to forgive you for your past wrongs? Ask him to free you from your guilt, anger, and unforgiveness, as well as your fears. With him in charge of your heart, you can be driven by his powerful love and purpose to start living your life to the fullest. Just think a minute. Ile malu apa au ufi mai ile malosi o au be asisi le tayo fa o be si mai lo ai ma ui pua puanga oi ole tupu e pule I mea uma o te file mu pe o oi lo uatua o oi o te mapuai ke riso
Fofogamua na le Hillsong Chapel le vang o le fiafi do toi va mi do tona tale o le July fa o to lo toi le ta to polo kala me na le think about it. Moi ma we ta to mai le ding fiafi o le sunga fua le so full ma limba le ba sino se te ma lua fe lua limba. Ja, veel over tijd maar te weten die vang o le fiafi e pe o le yele sunga ya testiva. Ja, maar le Canberra Raiders ja fa malulu wat. Ja, se tu langa le mal fia fu no yel tantu talong el po no po. Ja, on le long fali an fa yele talong. Hey, ja, man to tele fa yele talong an fa yele long fali ta fu a ja mal GMO. Ja, e to mo fa yan o le mita wan tu ali tes. O le dai sa uni le to talong ai le fa un o le rive yaso e pe o le sa uni ai. Ja, mal sharks. Ja, to mo way fo ile have no. Ja, ga in me i longa. In the preliminary finals, il nave is fo. Le Bulldogs, ja, le aftowi mal Panthers. Ja, zie we een boy ja, want too long le fatali ma ja, lefo. Ja, le Broncos. Ja, le Raiders mal Sharks. Allo fatali ma le Melbourne Storm. Ja, to le nave is fo per ta to weer. Le van malanga le le Tampa Aoauli. Nga. Ja, le in le fa le ton ma le ta longa le ol per kir fa ngol ve so se me vai tuni. Ja, ele taltonga. Ole a telese swing ole a wale olbelik. Le ole a sam ya to ifitawi. Ja, male a wala wallaby sa au Italia. Le na maloloi ya ifo. Ja, Argentina le la tu ta longa mo. Ja, ai toi manu maloi Argentina ile ta longa lona. Lua. El fa mo alwees fo. Le fa ya ile ta tu ta longa na. Nei le malayo Eden Park le solus stona ia solus fulu male fitu. Ja, alweer se phone le stona ile fa yele ta longa na le Wallabies male ole pelek. Ja, e pe on hele ta met sang ole Championship Cup. Ile vale o New Zealand Australia. Ja, en toi foi ma Afrika sonte male o Malaysia Argentina. Ja. Is ja, vai tauma ja mona. Is eleveen te maonna e tu lai mai ja ele fa be fu ja se kama se la via ja e fa yaski nga le melen tu pu le fa ngol ve yasu le tu langa ja pe oni ta penanga e ka ino ja e malau silsila ta longa ja le olbreki kwa kiri al fa de kongor ka kwa e fa io le ma losi le skaramu Afrika I sonte e fa io le la to line out. Ja, ole pomula le ilunga ole ea. E whaile kūringa fo le lea wingi. Ja, ma tangata sao e sa polopolo. E ma kua dominate lava e Afrika so te lunga ole ea. Aia, e nofo ni mei sila iai au I lea fo. I le au Afrika so te. Ole matua I mātu tua. Masana waka I luaka I kolu ia World Cup. A tangata lai ta alo mai ai. I le au Afrika so te. Fa tu sale ye le tantu au ne ye ol breki e mo ya ai le te tentu tu sa male man tu tu o tu sanga o ye le tu tele le o sui o le au le Springboks ya pole au na Afrika so tele tantu ta ya ma wa to e se ya to e fo ya Afrika so ya le ka ko o le ipu pole il va la va o New Zealand Afrika so le tantu ipu le aso na isi sing. Ja, maar in voor le wou New Zealand Australia le fa ingoina ole Bledisloe Cup. Alleen poleda. Ja, e fa tino fa tasia to lava mata longa ole Championship Cup. I le to sanga ma le fo I to sanga. Ole puna ole Bledisloe Cup. E mai tawina ole mai ja New Zealand. I le to sanga le ding to sanga se vai today. E no fo la mai se sila ma e mai tau. I le sang ole swinga ole awa le Wallabies Australia. Taluona vea mawhia ongaleli New Zealand ya Joel Schmidt. Matua te le mai whainga ta fo. Ia le si talunga na le Wallabies. Ia ma le tātou au nei ol breki. I le nawe is fōpe a tātou au nei le alo fo le tua. Ia e folo mani pe kongora ki ngā. Ia e. Ma folo melo le ti ngā e whai ia te a le ti ngā. Ia ona e tue ata fo i le. E awane I umal nei asu. O e ti ngā pia. E lea te pang, o lau sa whari le paka pe a wheo nawa e manawa. Ia a whaifo nawa e sau tono lau ta awalea nei te wha noa. Mili lano wha malama.
Pa anua ko le savidi. E fa ke ai nga ki nga ya ke oi. Patan fatu le amatanga le nei mai aso se whapoponga fo le tautua le radio Samoa I telefou. O oso whai le militeria Israelu fale mawalurunga I Gaza City ina mai ona fautua ina tangata e au mawai matua oi foi I anga I ese.
I le ripote o pito rata mai a le CNN i le mata upule nei wa ta wai, e fōlinga ua wawelenga yo inga a Israel o leo sofa ia leo Gaza City, ma lo o wha mua mona tu ina le militeri la pata inga i tangata, ia anga i ese a o le i whaatino ina o sofa inga. Wa whaia ia o sofa inga o wheta ua ina le whono tanga e whaia, na wala au e le pare mia o Israelu, Benjamin Netanyahu, e whaatara no ai tau mo whainga ia awane ia a fia fua i la taualo ave whaapangotai nei Gaza. O le whonutanga o lo ta ua awa iei sui mai le vai fafo, pui puinga Israelu e mai se sui o le militeri ma le vanga o le pui puinga. Lo au fia i whale te tele ua whalenga ina, se tasi o whale tele e whaingoa o le au katoa tawa e lata i le wafu i Gaza. Wai mai o i sa whaonga e le Hamas e mata i tua nei ngā yo i ngā pita Israelu i le a whai tū. E se fulu tasi o na whonga whale ma ua whalenga ina umanei e Israelu. O le ale mawhai lava e Britania na whaamatu watu rana tanga vai po le fua le atinu ia i la taulo o manana o e wha o ngā le fua. E whai ma wha ilo o ngā yo inga sāwā, wha a whewhe tangata ma whe ese inga. O le whaamataranga rea mai le pānamia o Britania o Kia Starmer, vai mai le pānamia o le fua alo nā tunu e wha ilo ai tūranga ese o le atinu ma o le ale mawhai una ia wha tangata e maua i nila ngona e wha maina ai o na o lātou talaanga wha pia fo i male lanu o lātou tino. O whaia ia whaamataranga Starmer i le mai o le solo te tele, si lia ma se lau lima spunu wafe tangata nā o fiai i le o ngā tatonu o loni tona, sāba wadi ai mo le wha moe tu whaatasi le atinu ni Unite the Kingdom. Whai mai Starmer e iaidea ia te tau o tangata e whaero ai o lātou manatu te ia ma tūranga fo i whire mui ma tā upu. A e tā ua tere lea i tala tununga le tunu. Peitai, e le ma whaiuna whaatanga ia tūlanga e oso whai e nisi malu o le malo mai le whaatino ina o lātou tiute. Wai mai e ruasfuru ono malu o le malo na manulu ai le aso le ana whai ai le savali ma le tō ruasfuru whao tangata na pu e leo. O sa no Starmer o Britania mita i ana tū o le ono sai ese uma o na tangata ma le wha alo ma o na lātou fua e atangi ai ia tūranga mai le mo whai e lama o na wha matu watu le tanga vai i tangata lātou te wha o ngā le fua e atangi atu ai wha ailo winga sā wā whai ngā wha matau ma whe ese inga. Wari Pateo Company ma lele le Delta Air, American Airlines ma le United Airlines wo lātou whaero mai ua whaamaloloni si o lātou tangata whai ngā ruenga. O na ori whaamatalanga na o lātou whai ei runga le social media e whaatatau le whaalabalawe uamari wai Charlie Kirk. Whailoa e le ofisa siri o le Delta Air Ed Bastian na o lātou loa ia whaamatalanga na whai e lau whai ngā ruenga ma ua oi tūranga le manuia wa le iai ma se whaaloalo ma ua soria ai foi tū la whono e whaatau le whaongai no le social media. Le lau whaamalolo le tū mawai ai se e whai asu enga. A wata ua le whairau tusi o whira ua inga Sean Duffy i runga le X o a mionga nisi o tangata whai ngā ruenga ua o i tūranga mātanga ma le le manuia ua tala whenga i lava o na whaamalolo. I le Pasifika wa whaiwina nei le whonutanga tai tai o le Pasifika, le Pacific Island Forum, o lo tali malo ai honiara, wa tau whai mariria umasui au wai a whaatino ni ngā yoinga e manino, Clear Actions. O le whaau lea ua whaapupula mai i le pāre mia o le Solomona, Jeremiah Manele, ina ua whaatau nu le sauninga whai o le whonutanga lona 5 whalea a tai tai o le Pasifika. Ta ua Manele ua ausia se matati ai le whonutanga le neina whaia mo le vaiaso atoa e au fia i le whaalauruai no le Financing Facility e le Pasifika la vaia o le ioina o le Blue Pacific Ocean of Peace Declaration le ioina o le whainga whaavai a taitai e whaatatau i whainga whaapaanga atoa ai ma le sootanga le forum ma le malo tele o Amerika. Vai mai le pānemia o le whea o pito le o tele o le whonutanga le nei o le ngai ioi nei loa ma whaatino ngā yoinga manino. Ma le tana manumuri wa whaia ina le manu Samoa le rata alonga mata ina mare awa Amerika e sa iri ai awanoa i le ipo langi lua whenua sulfitu e meise o le tamusanga Pacific Nations Cup. Ta alonga awe lua e sa iri ai le tūranga 5 i le Pacific Nations Cup i Denver le Vasanei, ma o le whaia ina ina o Samoa le winga wa awanoa i loa le aeto po le Eagles a Amerika ma wala na awanoa i le ipo langi ina wa se atu i le tūranga tolu.
O lo ta ua le Radio New Zealand, o lo iei pia le avanoa Samoa, e mawaiso na avanoa rei po lalulangi lua pero fitu, pe a whaia malo ia la taalonga ma Chile. E tāle afo le taalonga siri Amerika i ai e walu leono, pe ta i o ai whaai ua le taalonga Samoa ma Amerika, Samoa se fulu tolu Amerika, e lua se fulu iwa. I o tala nā le Radio Samoa, mo lau whaafonga mai le amatanga, o le nei vai aso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. It's tough when roaming dogs don't get claimed by their owners. Often they're unregistered, so we have no way to reach them. He doesn't deserve it. He just wants to go home. He never should have been allowed out on his own. If you own a dog, make sure it doesn't roam and make sure it's registered. For you, your dog and your neighbours. A message from Auckland Council. Tāmaki Tūriki, All Together Auckland. O le fitu au lele ma le fitu ta iala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau early childhood education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Māngele. E iei whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe, awa lai te whaatuai. Ai lesi tala nei loa lo walo. Pala au mai i le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu, iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu ia ua nganu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea i ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. I afi o aso lua ta itasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai muanga ma lau whaasaunga Samoa. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Ama.
tangilea o ina le manongi o fungala au e o le whaaia e Samoa o tamawhanau Samoa wana o e lava I lalo langi tele o whanga tama tua whale le papa uma whale le moana e uina e mativa ai tau mawhai lava Mateo, ai a whai a mawhai o mamana, awa e te whawai vai ai a mana Samoa, lau tapua inga me ona talo lua tūna mawhatai lo lalo whai vai to
Vaing ole te fiolea songa fua e le masania I tātou e peo e le swinga. Le na suia mai le tātou sanga lua fe lua wha. Le wan tātou au lia mai le tātou sanga lua fe lua lima pitai. E le mafua anga o na le tō I sea fui o le fionga ia le a tau savea. Mai le tātou ngā wenga I au ki lati dei. Whai malangātou lo tātou o tono I Samoa. Wa fui nisi o fuafuanga. E mai se I le wha moe o le whaatau tō ina leo suia whai pule o le paia inga lona se fulu mo le valu a le pāle mene o Samoa lea na malele iaile o mamalo o le malo whaatau ina lea I le whalita alo I tōna I mato le afoliva I le tai au a tai au. I le nei la vaenga o le fiafi le kanga o lewa maua le tātou so ta inga ma le whinga malanga le whianga ia lei a taua savea e pe o na tuku hai tātou I nei au kilani e whai malangatu I Samoa whaatau vātu I le nei vaenga o le fiafi I lau whionga li an taua ma lo le malanga manuia lau la tō le ea ma lo la tō le tai ua vi ia le alofo le tua wa tātou fsil whai fo I lunga o teknolosi wha ni o na pō ua ma whai o na tātou fsil whai le rivaengo le fiafi ma lo le o na sai ma lo fo I le wha ma lo si mai le rivaengo leso ia whataro wha I lau te leinga a Fofogamua ia po lau to fa fo I Saumanu Francis Ioane ia wa tu fo I matangi olo e fa wau le tatu ngā luenga tau longo I le tunu vi o lava le tua I lo na alofa mulu na anga le lei o leo mwhai o na tau lu mai I whanua ma le manuia ma le saunga le mu ia o le tala whiwhia le nā e mo waile nganga whaatai I le tapu inga fo I le tunu whatalo whatu I le tawhatolu o le vā nunofo Samoa ia a wa foi pa ia mamalu fa le malo pa ia foi mamalu fa le nganu ia ai ia mawalunga se bi ingo le tua e si ia le ainga sale bi mana ona stofi tafa fia ia ma fata foi tau langa e fia ile tau lu mai ile tatu malai valele e au kilani e o te tala atu se mandu le moto tia o le to a tele o malanga o lo o tapena mai anga I atu I Samoa mai o le tala lava lea o le malanga o le tapu inga ma le moli mau I se aso tele whapera o le whaatau tō ina o le paia inga lono skuma le valu o le malo tuto tasi o Samoa ena ua mai atu waila na whainga filifilinga e pe o na sa halo atu I le vai aso o mabai ia mai a whai le whaitaunga mua sau le whaitaunga lona lua toi o le wha msidonga le mata upu le whaitaunga lono tolu wana o le mali le la bonisi o sui ia ai a tolu
nga wa sa utala no ai fo le mata upula na inisio swinga stau on the fire ese komisi su e la tu te toi li poi ia matoe a sia tu la fono o fainga palota lua fe lua sfulu leiva o le winga la fa mtalanga ono o le mata upula da o le toso ai o le taimi ma umi ai ia le taimi e fa alu valea lua ia o le tele o palota e va ai le si sui ma le si sui a lea la to e foi tau a to le palota na vai tau ia stasi na wa inga e tau na nga ai ia se komisi fou pe a fai e ba ia le fa tonga le aso a taiao ile malanga mai la ile tunu nei oka le matango fio le talo le tau o le ba le fou lava le fa fa ngale se malanga fa pe mai ale eni sila sa nga i Samoa e tu sa male ono se lau mon tupu le pasese o se ba a tele le ba ale na matango mai ai le ai se no foi tasi na ba noa ia a se le sila fo iai ile fainga malanga lea o te loa ai ile tala loa ma fa filo ai fo i le malule atu nu sa mato malanga mai e lang mu fa solo ato le passe se le valele io ia e fo linga mai ai ole li lifa ole au mori mau le au tapua ai ole fainga malanga ia e anga i mai lava ole au nga lava le na e tasi ia ole fia mafuta ma fia mori mawina le fa tau toina le pale mi fo mala na kabineta le suga lauli le mali toa le wote plota va fosi schmidt io pole de lenga foi asiata pole sunga fo le lupe matsila ia malona au va ai le aso atao ile taunu mai le mala va le i fo le olo a la ustalenga Fofogamua le aise me ma fai ona e tu le ai le nganga o le ono le te leo laina umi a to le tu la o fa na solo le reina e sawa i the authorities pa pena fo ile taimi na piki e ato pa o resi tu la a to le na ia wa tau tu le solo tanga a o le nganga la tu ia fa i le matango fi o le talo le tau au le o tangata fia tangata umba pe fo ta ile lofo ma le fa ta lofo ma le ia pe o le nganga ta u le na ia na ubi ala fo ia te saulo fo ile tulanga ole ile me o lo ia officer tala tupe ma fa mori e fo ia Pacific Easy Money Transfer ole Western Union ia ole oisi MoneyGram ma me fa pena ia te tu ai fo na mo le isi tu la ai a esi la sila la i tu ainga tupe ia tala tangata i tua e te tu na e le te fai tau atua e luos fulu afe la e tala e le silo matua mfa le liula na tupe mari ia o le wingo le tala i le matau tia o le tele le tamau a inga o lo sa mai i te tono le atunu u tangata ia malanga mai ia aia o leba na ta pena manofo ma fa telitali ma ta puai basa ili ava noa ina ia malanga mai ai o te loa e oi lava fo i le tau ma tau pasese ai o le nganga o le fia awai ia o nisi tau si le atu se fala me lave o lo malanga mai ai tasi ale tala le ai o mai e mori mau le ia o le tulanga le na i le mahatango fia o mea uma la ngona fo i le file mu ma le saunga le mu ia o matou tu ol ma le valele ia ai anga i mai loa sa matou mumua a pea asi le fionga i le konsula malona fale tua e le fale tal malo le anava moana i nai vaitele ia ona anga i mai lea i le no fanga o lo ia i le mauto Samoa i vaitele ia o se va ainga matau tia fo le na mea no o ia leina ta vale ta watu i le pa wa tu mai ai ali ma foi pule ia ole va ainga masani na yo la tu ie uliuli o la tu ula fala ole foi ole fue ma le to e leina fa solo ato atu ina mai ale no fanga ile enga ya luanga ilunga le mauta o Samoa ia le malai ma le tupua o fio ai le fionga le li par mia filia le sunga lauli al mali to mo na kabineta feilo ai mua lava ma le uso ya fiu fa o tane ia stasi foi o no so le tu lai mai ton le mo ole parlemene fata si ai ma le tau so motua e le fionga le fasida ya to le fo vui masina mua
oka nganga whaafitai I lea tua. Ia o tina matama'itai lau pae atoa. E wali o aimali poi atoa le maota I waitele o le maota o Samoa. Ia, manisi le whiloai. Ai la tu te mata I por kalame le Radio Samoa. Ia e bese po le nganga I fo whaiva. Ia whapea fo I le tano avalas. Tona I le umi o nei fi naunga ma nei maumea. Ia a o le aunga la vaitasi. Ia manuia Samoa ma ia whaia se whirifilinga. Ale atu nu ia lela o tātou tau mai I le nei tae ao ma le nei aso. Ia o le toe aso nei mua. Ia o le whaatini leo foe. Mo le ai I le aso a tae ao. I le teimi o le whaatau tōina I le afo le iwa. Mana tua e leo toi ai. Sa mātou a whea ma ngai loi tonu ma wheloi foe ma le fionga le ri I pāle mia whirifilia. Ia mo ofo futai foe I le lofa ma le anga le lei o le tua. Ia ma whata lofa I ai. Ia ma wha malo fo I ai lona o ma le lava pale. Ia o lea ua to a fi mari ai mea. Ia ma ua langona ai na wha ai ono e reo toe. Ia tele o lea ua tātou whaitau I tū la. Ia a o langona lina I sao ngale mua mauri ma sao mea uma. I le wha mua moe I le aso atai au. Lea la. Ia e le toe ia seisi mea e pona ti ai le wha tūtonga. I le aso atau. Lei fo I se vaenga whape toe tau fi ai ma ave sea le malenga le fionga le malu le malo. O le a whaatino, ia ma o le whaatulanga ina la leo ua iai. A tu muama sa la whai, whape na poi o na whai pau spuma le tasi. O to o le atu nuku a toa ma le whaavae fo le dao le a inga whaatutua I le tua Samoa ua tasi. E leo mo li po iai ia le mauta I le aso atau. O le au whainga o le tōtele o tangata o le amwhai o nau whale le vaenga lea. O le wha afe I le lima afe tangata. Ia o le aiei fo I ma le tapu o inga. O le tele o au manga. A le atunuu atoa mai tūmua. Mai salafa I atoa. E te mapua I e wawa ai I ei Fofogamua. E ese le mea leo le ao o iei le aso atai. O le tatalo ina ia saunga le mu mauli ma sao bea uma le lofu malanga le lei o le atua. Ia toa fi mahi. Ia, le alala le nā, e le to iai e isi ma ta upu whape tau toe toso, ia ma toe whaatuai o na whaatino le wha tau toina le aso atai, au mana tua Fofogamua ma le Fofogamai le atinu. E ese le lua afe lua sifu ma le tasi, sa le maua le whainu mera po le quorum e tawai o na whaatau tō, ia le tele o whaipule sa lua sulima le fas, lua sulima ia le whaatutua I le atua Samoa whapena whele HRPP, ia e o fo I le activating o le skulu patene mo te mai tai ai o le va o tau sanga le nei la le na lai o le fa mua fa msinonga se ia ato le lei ia I la to pu fa ngota o fa msinonga la iti fitu ia ta fa po by elections ia ina ia fa to ai o le tau sanga nei lua pe lua sulima e mai ai fu le fitu wina ma au ina atu le fionga I le komsino fa nga palota I le au le malo wa a toa le lei fai numero e lima sfuma le tasi lo na winga e le te tau la o na toe tau fia ia wha o ngare ma le lenga mua le fionga le malu le malo ia wa le wha mo le aso atai au o le si vaenga tau ua fo I mo le sila le atunu mo le sila fia e iai le ngā luenga e tau ua tele e te tau ai o na whaatino le whaatau tō ina o le maut sfuma le pale mede lo na sfuma le balu ona o le vai aso ma si babai atu nei na mai ai le 25% tu sale ma le miliona o le paketi na whaanganga mai I le paketi tesi ma le 2 biliona lea na le mawhai o na pasia le tala o le tupe ia ma whaabasenga mai lo le 2 miliona le na mo le tolu masina te pena mai ai le tātou whainga palota lea la ua tau lau te so o ma le tolu masina uba ma le 2 miliona e te tau na usu le fono pasia ma le talo le tupe a wā le whaara wawina o essential services ma public service ma le tutonga ina o tangata whai ngā luenga ia ma ngā luenga uma tala whea ngai ma le lei o lona whaatino ina mo le atunu a toa ia o le tala atu le nā Fofogamua I le tau o tele nei vai tau o le tausanga ua whai eo na baua le avanoa ia tātou te li po iai ma tātou patipatia le ale whaatau tō ina o le pale mia fau le sunga lauli o le maria toa ma lana kāpeneta
ia ai mai so sui spolo uma wala to filifilia ele atunu ia mo le pa inga nei non sfuma le valu ia o le tala na lo lenga Fofogamua ja mo le antule fa malole so no le divaingo le Aoauli po le difo tinga le fia le atawa se wa ta fa yele telefo lele se wa ka fia papa ia foi maka ika ia inga le mata ngo fia o la tau longo mai ia I mato le divaingo le fiafi ia ai o le e ta ua ele ai se mea o nga se Samoa o lona wingala po a lava ni upu maritano lo fai le temilde o nai sa nga le mu ma fi le mu e le vai nga le fi le toi le nga le na e a fea ia le no fanga o lo api ai ia le fionga I le pale mia filifilia ma su ia fai pule o le fast ele I tau maua mai sau wha matalanga o le asanta wha tai le a taua o le kāpeneta pe ua maua le kāpeneta le fionga le pale mia filifilia ia pe tātou te tali uma se iau nia tai au sa ba fa sa nga I ma le fionga le pale mia filifilia le fidei da ua tau no mai ai o se nganga fifia ma le nganga pa tai nei tanga ta uma ma le mamalu sa le leo atu le bauta masalo pinuchi pe ba wale afe mon tupo tangata sa mato fe lo ai ia wana no foi nei mo tato ainga mana tu e luas fulu ma fitu ainga ia le fatu tu le malanga solo mai ai le langi ato le lava o lo o no fo ma fatu tali ma tapu wa ia ma faife au awa fo ile o uma ia singa mai le I tu malo ma le I tu malo uma singa lo ia ai o lo solo mai pea le fau ma fa peda foi sul la foi le o tau mafa o pala malo tulanga fa pena o fainga ai ele I au mai la le fionga le pala mia filia pau le bea le wa fa mautu mai fa mautu lon tofi pala mia fa mautu le tofi sui pala mia I le fionga ya ana rosa muripola ana rosa fa mautu mai le fonga telai le fionga ya au pa au o lo tafua muripola fa mautu mai foi ma sui fong telai le fionga ya fa musanga leoni ba ili ia pe o vaenga na e tomu o le ua mai o na au mai ma walo ia le ma oilo ai nei fa mautu ina ia to finga ia ai le ai o lo ngu pe le fionga le ripar mia mantua e te tau na o tu le foi lo tusi o na o foi lea I ao le foi lo tusi le fionga le malo le malo ia ona lo ia ila ia lea ma fa la wi lo alo ia lo le so ta ia o mal fa lo ma lo fa tai a tonu e ia ile tulanga foi le o te lo ana nei nei te ite le ia taua le sa tau mai taua tu foi le ia o se tasi o to finga pito I silin taua pe o le sa no ina o mo o mia le fai o le fontanga ia male fa tonga ona o lea ua fōringa mai ia o lele ua fa mai nisi fo I o le fale mai ia le na ufai tau atua I ana leila ia ele koe ngā lulue ona ua pāre pāketi ua le toe maua selen la sau tau mai tau atu foi lele ia le to finga leo le ministau tupe le tātou malo fa matai I seisi ia po nisi fo I nei tau ne aila ua e mai tau malau fai tau e lua lava ia tulanga leo te iloa e o no o ia le pato fala inga le fionga ile le pato fala inga le fionga ile pale mia o le fionga ia to e lupe ile matanga luenga telefon matanga luenga foi o tupe le atunu ai o lo ia foi ile sunga ile lei atau ate o matapu I talo lei paunga o stasi foi o sinia ale atunu I mai o tele company sa ngalua o le tasi le na o lo o tau matabate foi ia tu sai ma ngā luenga o tupe maua le atunu le sa ia le fionga ile sui pandemia ai mana tua foi lao le sui pandemia le la sui pandemia o le tamaitai Mani foi ma minstau tupe masalo le na nei te wa na ia toi mia le portfolio le o tupe maua ale atunu o la fonga inland revenue ia ma customs o tiute maua mai e tatu malanga atu ai o stasi foi tamali I longa o lo ia o su tu si nia foi fa uina lo ia o le sunga le al fluffy boy fa wo Julius akui tasi foi le nata ngata o lo ilonga
lana tula I mai malona fo ito mai tulanga o minsta tupe ai ele fa pe o mtua I pale paketi po tulanga fa pena le lava in line lava ma ta auto fo I tulanga lele wa le la fa fa tonga taya ma ole na wenga ma tute mo le ole pale mene ole pasi ole talo ole tupe tele tupe le vo na sa no ya I le fionga la tupia o se malo fa man ya ina se malo e pale mai le temile nei o le walata ile tato domestic growth ya po le tato tupe po ile tolu tesi ma le 5 miliona ya ma le tato foreign reserve wa matua a to le le tau sanga ma le Africa ye nisi fa le tonu tu la mai po di mala fa natura a o lo o lava ta pena e o foi la le tato tupe le na le pasia tasi tesi ma le 2 biliona ya ole na ole a paso ile paketi mota ya bo ngalu nga umalabal malo malo va tai le ya tawa la sa wa tau mai tau tie te minelu fila e male sunga la uli le mali to o tau tata mai o nga fia le tau ave yeila na fa mo pe a fila ile pale bene mo le timi mo tano le tupe o te lo o ngalu nga malo pe o essential services fale matanga ma aulu o matanga lama le malo ai mase fale alwenga malo ya aonga ya o te tonu le na tau na mo ya ile fa o mo ale fi le pa le bia le so te o le tala o le tupe e tau na mo ya fale mai ai mase o te tongi o te ngata finga alwenga malo Lele, o le nei sao noa le atawa e faisi te leo le tau vale le ma le vale le fau mai le e New Zealand le tau fai malanga atuai. Ea, e lenga tailea. O iei manisi atonu una e mai tauina na tau nu fantasi e tfai lele le malai vale le faleolo i le tai au lava le po le Aouli ana leila. Ana le lana tau nu mai le ba a tele ale mo le teini mua wana sao do mai lava le kapteni whaafitai ma whailo mai ai. You're lucky to be on the first ever trip on a new plane from New Zealand to Samoa. Ia ai matu tu e taunu ai pa ulo fo I male Fiji Airways palasi mai male Qantas Airline. Ia le lalo I fo le tai tolu se lau fase se ia fo I ba. E sila iai. Okay. O nisi o Patriots o le winga lupuna Patriots. Sangata wa leva Samoa o leva nofo ia tunu I fafo. Lea fato ato I fo I mai Samoa mo le taini mua I le tele o tau sanga. Ia ai si sila pola ia I Fofogamua. E matau. Ia, tangata mai isi e tunu. O saina patasi I fo I ma papalangi ma le tele o le turis. Ia, o isi o meo li Samoa mala to lua papalangi ma whanau a whakasi ia whapena fo I tamai tai ma rātu ainga. It's a family trip le mele o palasi mai le teni tasi I te tonu le atunu. Lele, malo va tai ile nei a fiafia le atau. Ala tonu na wa mawasi na koma mai fo ile le mai le tonu watu o le stulango I le tatu taua o le sau sila. Ia ma se fa longo fo ile le ina o le se tulanga I ono ye le taua sa mo ile so antai au. Tala ya te oe Fofogamua I le mata ngofia le tala le tau. E le dela telefone lea o tanu mai le lua sulu lima pikaria ngai lua sulu. O le awai e ape o le tala le tau I le deipo I Aoauli. Nisi ipaenga. O le mata ngofia o lo iai lapa te unga ma o kapena o awala e maise de ia nuu mafi o lo o tu mau te una sa hello fa wa le sa na nga le ato ia atonu lo I sina fa le tonu le titi mai fo le tulanga I le temilring ele tato so tainga male fianga yali ya to si ko ku kasia ye o ele dei vaenga le fiafia ele tolunga ina le tato filo inga ia ile so mo le tonu wan tol finga malanga le ya to isa bo po ma wa mai ya le ya to
Ja, le link sei toi tom fai ti yo stim. Ja, o le wa toi sfulu ma le fitu minuto na ta le o link tu la elima. Mau mai pe la to vai. Ja, sei wat wat toi sei le mele ta tu wa so tainga ma le to o le fief. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Toi mawala ma le tātou whilo I ngai le I tali watu le whainga malanga le a taua fo I le wha moe le whiawhidei pe ona malanga tua I Samoa le I le wha moe le aso a tau a wala vai le wha tautoina leo suia whipule ala mauta to limas fun mal tasi pe ona I le wha moe le aso a tau tōlunga mai a sufi ngalo le vaenga le whiawhi mpona kalame o toi o lumana I le wha moe le aso a tau lau whionga le a tau Ia, whaftai mole abadoa o toi maua ona o whale tonu whauia le reception. Ia, o le le talo le tau, ai mo le tira fia. Ia, o le tau le ono le fia finei. Ia, o le whainga lotu muri lea. Le ainga atoa whatutua le tua Samoa o tasi. Mai tawhai fio le nanolangi. Lea lava o lo o pea. O la tu safo lau. Ona o le tapu inga. I lea fia finei. Ia, ona whatulanga I lea o le aso atai au. Ale telefone o lava singa o le afa moe ia la toi bo atu seisi tala ia mo le temneo le anga ia tu le whainga lotu ale tatu ainga whatu tua le tua sabo o tasi mo le fionga le ale pārmi o filifilia ia o le tala lea o le atu bo sisi abadoa e lofa te le atu se manu a pe fo le fa unga tapu mai o le tatu anu ma le kulenga ia ma le tatu o whainga luenga a tono la matu whilo e manisi o le tatu o whainga luenga o lo o tau tu atu I Samoa nei I le fiafia nane. Ia mole tem nei, a rofa tele atu whaasoi fua ia manuia. Sei fua ma ia manuia le whianga ia le tau savembo le whianga ia pe se tā. Ia e pe ona awa ia tu le tāpereina o le whaatau toina le o suia whaipule limas fuma tasi o le mauta whono Samoa I le tae awa au I le afoleiva teimi Samoa le afole valu nā teimi New Zealand. Antātou I Australia ia kangwa o e whaifolau I o calculator. Ia e pole ale ke minga rua ko ia le tātou whaatau tonga. Mo o tau mai tātou umalawa, ia mi se le tāpo inga Samoa lalangi atoa. E le manatu o le awa pe leon mwhaiona mai mo iai I le tautua mai fo ia le tu e pima le TV vai Samoa. Ia antoi fo I lea ma le tūlanga e peore iai le tātou social media na an le pāle bene o Samoa. Tule mata ia le wha moe le aso antau ia uli masao le wha moe. Ia ma ia maua pe I tātou le toa fi mali ma le file mu mai le li. E le nganta I Samoa e wha pe foi. Ia le lalo langi a toa.
E whātunga tuaina mai le penina o tia whautuelangi le mai le Vino Records mo oi. E ma tātou mo le rivanga le fiafi ina o toi lua mara whamiru tēna tāne o leitu la e lima. Jan fo le lima ona toi am dātu leo tātou tala mai le Pasifika ma tunu o le lano langi. Ta pena mai e le whalitua ia Miriama la la toa. Po mare ma lo le whio le whiwa. Ya ma lo le au solo ma lo le sisila. Ma lo vo i le tau mafa le na le take away e anwe le whali. Sama mai menenge watonu Javali e pola mauro wutu Sue mai se vai mapa mauru Dele masani tano na etubu Na ole su leto na ulu E sue mai ni ulu mai se ulu So sala mau se ila i melenge Ia i o e ile ala tele Nopo sala ile au ala tele Masio ponga wata malepe Wama po ia so le pa pete pete Dela neo le tama mai meleke Wama no paya tu o de ma tele tele Te iula mai le tu sa meme Tia ilo ai nga e sola Sola na poi sa tabuara E se ma pa alata lata Ile pai toto a ole a sala Sa vali solo ile ala E o se teine male taula A e te leilo aina lava E ma malo tu malo ala la paga So la mau te ile i meleke Ia i o e ile ala tele Nopo solo ele au ala tele Masio ponga wata malepe Uma podia sole pa pete pete Dela neo le tama mai meleke Uma na paia tu o te mate le tele Te iula vai le tu sa meme So sola uma o te ile i meleke Ia i o e ile ala tele Nopo solo ile au ala tele Masio ponga wata malepe Uma poia sole pa pete pete Dala neo le tama mai meleke Uma na paia tu o te mate le tele Te iula vai le tu sa meme Patan whātu le amatanga le nei mai aso se whapoponga fo le tautua le Radio Samoa i talafou. O oso whai le militeri a Israelu whale mawalurunga i Gaza City i le mai ona whautuaina tangata e au mawai matua oi foi i anga i ese. I le ripote au pitora tamai a le CNN i le mataupule nei wa tauai e fōlinga ua wawelenga yoinga a Israelu o le oso whaia leo Gaza City ma lo wha mua mona tu uina le militeri la pata inga i tangata i anga i ese a ole i whaatino ina o whainga. Ua whaia ia oso whainga o wheta ua ina le whono tanga e whaia na wala awa le pare mia o Israelu Benjamin Netanyahu e whaatara no ai tau mo whainga ia awane i a fia fua i la taualo ave whaapangotai nei Gaza. O le whono tanga o lo ta ua awa iei sui mai de vai fafo puipuinga Israelu e mai se sui o le militeri ma le vanga o le puipuinga. Lo au fia i whale te tele ua whalenga ina, se tasi o whale tele e whaingoa o le au katoa tawa e lata i le wafu i Gaza. Wha mai o i sa whaonga e le Hamas e mata i tua nei ngā yo i ngā pita Israelu i lea whae tū. E se furu tasi o na whonga whale ma ua whalenga ina umanei e Israelu. O le ale ma whai lava e Britania na wha matu watu rana tanga vai po le fua le atunu ia i la taulo o mana na o e whaonga le fua. E whai ma whailo o ngā yo inga sā wā, wha awhewhe tangata ma whe esesea inga. O le whamtaranga rea mai le pānamia o Britania o Keir Starmer, vai mai le pānamia o le fualo nā tunu e whairo ai tūranga ese o le atunu ma o le a le ma whaiuna ia whaatanga tangata e maua i ni langona e wha maina ai o na o lātou tala anga wha pia fo i ma le lanu o lātou tino.
Wa whaia ia whaamtaranga stama I le mai o le solo te tele, si dia marase lau di maspulu wafe tangata na ofiai, I le o ngā te tonu o lon tona, sa wadi ai mo le wha moe tu whaatasi le tunu, le Unite the Kingdom. Whai mai stama e iaire ai a te tau o tangata e wha ai o lātou manatu te ia ma tūranga fo I whire mui ma ta upu, a e tā ua tere le ai tala tunungo le tunu, peitai, e le ma whai na whaatanga ia tūlanga, e oso whai ai e nisi malu o le malo, mai le whaatino ina o lātou tiute. Wai mai e ruasfuru ono malu o le malo na manulu ai le aso le ana whai ai le savali, ma le to ruasfuru whao tangata na pu e leo leo. O sa no stama, o pertania mita I ana tū o le ono sai, ese uma o na tangata, ma le wha alo alo, ma o na lātou fua e atangi ai ia tūranga, mai le mo whai ei lamo na wha matu watu le tanga vai, I tangata lātou te wha o ngā le fua e atangi atu ai, wha ailo winga sa wā, whai ngā wha matau, ma whe ese inga. Wani Pateo Company ma alele le Delta Air, American Airlines, ma le United Airlines, o lātou whaeroa mai ua whaamaloloni si o lātou tangata whai ngā ruenga, o na ori whaamatalanga na o lātou whai ei runga le social media, e whaatatau le whaalawalawe ua mari wai Charlie Kirk. Whailoa e le ofisa sidi o le Delta Air Ed Bastian, na o lātou loa ia whaamatalanga na whai e le whai ngā ruenga, ma ua oi tūranga le manuia, ua lea iai ma se wha alo ma ua soria ai foi, tū la whono e whaatau le whaongai no le social media. Lea lau whaamalolo le tū mawai, ai se e whai asu enga. A wata ua le whailau tusi o whira ua inga Sean Duffy, I runga le X, o a mionga nisi o tangata whai ngā ruenga, ua o I tūranga māta ngā ma le le manuia, ua tala whenga I lava o na whaamalolo. I le Pasifika wa whai wina nei le whonutanga tai o le Pasifika, le Pacific Island Forum, o lo tali malo ai honiara, wa tau whai mariria umasui au wai a whaatino ni ngā yo inga manino, Clear Actions. O le whaau lea wa whaapapula mai I le pāremia o le Solomona, Jeremiah Manele, ina wa whaatau nuk le sauninga whai o le whonutanga lona 5 whalea a tai o le Pasifika. Ta ua Manele, wa ausia se matati ai le whonutanga le neina whaia, mo le vaiaso atoa, e au fia I le whaalaurua ina o le Financing Facility e le Pasifika la vaia, o le io ina o le Blue Pacific Ocean of Peace Declaration, le io ina o le whainga whaavai a tai e whaatatau I whainga whaapaanga, atoa ai ma le sootanga le forum, ma le malo tele o Amerika. Vai mai le pāremia o le whaau o pito le o tele o le whonutanga le nei, o le ngai ioi nei loa, ma whaatino ngā ioi ngā manino. Ma le tara manamuri wa whaia ina le manu Samoa le rata alonga mata ina ma le awa Amerika e sa iri ai awanoa, i le ipo langi lua whelua sfulfitu e meise o le tamusanga Pacific Nations Cup. Ta alonga awe lua e sa iri ele tūranga 5, i le Pacific Nations Cup I Denver le Vasanei, ma o le whaia ina o Samoa le winga, wa awanoa I loa le aeto po le Eagles a Amerika, ma wala na awanoa le ipo langi, ina wa se atu I le tūranga tolu. O lo ta ua le Radio New Zealand, o lo iei pia le awanoa Samoa, e mawaiso na awanoa le ipo langi lua whirua fitu, pe a whaia malo ia la ta alonga ma Chile. E ta le afol ta alonga sidi Amerika I ai e waru le ono, pe ta I o ai whai ua ta alonga Samoa ma Amerika, Samoa se fuluma le tolu Amerika, e lua se fuluma le iwa. I o tala na le Radio Samoa, mo lau whaafonga mai le amatanga, o le nei vai aso. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. O le dawa whaafonga le turuku swapo ponga nao tātou tala I vai whanua, e langa tui leo tala mai e tunu o le Pasifika e le rivaenga o le fiafina e tāperina ma funga dātu e le whatua I a Miriama la la tō pomari. A whea o le whatua mahapta mai le rivaenga o le fiafi o le tautua whaawau e al polkarama la Aoauli ma funga mōsi o li tulai ono le fiafidina o le niva yaso o le a whaia le dei suinga o nolo tō e se le fionga yali a tau savea. Wala mo le wha moe leo le wha tautonga o sui a whaipula o le Parliamene o Samoa I le aso a taeo ia wai whaing mahani elo sa lunga la tele sa eu mahani elo kuka ia ai fua pea o inga falusia ingar ngi viafi.
Alala ka isa leo kongi o le lima makua Faleu po pe vao po finga Ko style wa pe pesa masiva Solo uta Baioa Solo pa Manambo aulele Awe ngata yala Awe si umo Fabe masi upapa Solo uta Baioa Solo pa Manambo aulele Awe ngata yala Awe si umo Fabe masi upapa Pai kele Kua maakua fale loa Le uka ua fale liula no asi Kuki vanu Malipa ia lasi o tama Tina male awa lumaa Ioe o nganga ai malo sila fia So le fiku fale sa Welcome to Mangu Wai leiloa eva E siri ai le puu This is New Sila Samoa A fiku ai le sao O Aotearoa Sao Sauna e anu E ua umata Maua taita si maleno foanga Solo uta Baioa Solo pa Manambo aulele Awe ngata yala Awe si umo Fabe masi upapa Solo uta Baioa Solo pa Manambo aulele Awe ngata yala Awe si umo Fabe masi upapa Awe ngata yala Awe si umo Fabe masi upapa Ilalo,
And when it's time to find home, we know the way. Watch this way, no gonna ride on the wave on a quest to my motherland, motherland. One wish for the venture, oh did I mention? Now ladies and gentlemen, who's about that time? Turn this thing on now.
take it to the T to the side for you. That flea love, that's all me. Your smile on point, that's on fleek. Hey. So baby, take my hand and let's roll. Let's roll. Ever my DJ, be my way. Vianga sui fe viloi te tolu mo ile bana vai unga wenga ile nga te leo nga se senga ile ding vai ngole fe video le asunga fua aso se fu male lima se te malua fe lo lima malo le silsila malo le fa to malo fo ile au sono ile ngo tanto wala tele le au nga se ile ding vai ngole fe viola so ku kanai vai e foi mali a we lo le ya madatuane ile to ile to sami ke voi le wo kunga nge ki me fai le wow ya e ka su se me ang ya pe su e foi po ye le ku wa le radio Samoa tasili mai me tolu wa mo te tolu ma oi le nei vai ngolivia Sunga o whenga whakao ero ka wale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo e au kilangi. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma wai so skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telewishi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lole Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. I feel so sad. Oh my God.
lua selau Kepetis Drive i Manukau. O le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka. Umalole keisi le Omega ka. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha amanatu. Ua na o se toi whangu i au anga nuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea i ala ngā upu ma muanga ngana ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. Iafi o aso lua ta itasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga ma lau whaasaunga Samoa. Malo soifua, o le se Fofoga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. Se kia Radio Samoa. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame le leimo oe, talo whalama. Tuisa e peru e leimo alo na whai upe lima. E ui lava ina o ia o le alo a o mea sa pōpua ngā te ai o ia. Na haoa o ina ai o ia usi tai. Tusia e peru o Yesu na hawa wina. Ia usita i ona pōpō ngā tia umma. O le upo i le ngangana e lini o le usita i o le obedient. O le hopa kohe. E moa mai upo e lua o le hupo o lalo. A kuo o le whaalongo. Lo winga whatino o le pito i lalo po o le vaenga mau lalo. E whaalongo ai. O le ustai o Yesu na o wina i a ustai. Ai sea, o Yesu e iai le poto uma i le lalo langi ma le langi. Ai o le winga le au mai e le eperu. O le ata e tusia mai. Ona o le ngaluenga ma le anganga ma le mawhawhau ke riso. Nā alu ese mai i lona nofo ali. Le loto ma le anganga maulalo. Ma le ustai. Lona nofo ali tupu ma le mamalu nā alu ese mai. Ina ia iai le lalo langi yang sala. Pei ona soifua mai le whalo manu. Soifua mai i le ainga maulalo. Nofo ma milo fatasi ma tangata anga sala. Ino sia maulangia, ta wembu iai tangata. Te e ona lava tangata iutaya. Whamata i whaingo fia i tupu. Mali i o le nei lalo langi. Ona lato ese mai o lato nofo ali. Mo lato tūlanga maurulonga. Ina ia whata i tai masawa vali fatasi. Ile maulalo o leo langa. Na ola e whaola. O le nei le moni ma le wha maoni. O le usta i o Yesu ke riso i ona pua ngā te uma. Pai lofa i ato oe. Ma ina ia wha a toa ina ai ma a be Yesu ma tupunga o le whaorotanga. O le ola e wha vau a mene Yesu. Ia usta i loa tātou. Usita i a Yesu. O a manatua. E le lei kumoe. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua ono lua tolu fitu o pea fiu ane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive Manukau City.
Talai mai le First Samoan Gospel Pentecostal Church i Weymouth. Tōmnunga tu le polokala medai le mo i le rivanga. Le fiafio lau join se fulu malaiva miru tona tale o le tula. E ono, tale ono a widatu tala i vei whanua langana sa peritania ma tala i ta longa. O tasi mai leo so ya sau si u whanua siu siu tau te mafuta si u li se teimi o le poana. Nei. Moi tu amo. Soy foi le osi, se lava ua e oti, se lembra o li sa pasui le au ngai au mai le na sala. Mole fa chali mai e po a e na te unga fai fa avale so ona vali la mo mutu ai le vali male fa e che le vali le da o me vali le ta se fe so ya no foi le osi se la va o e oti se le na o li sa sui le o mai le na sala so ya no foi le osi se la va o e oti se le na o li sa sui le o mai le na sala. So say tafa so ina o si o nei tu si e vala au ina ua tumolo ato ni mo si va rock and roll ai wanga lo ya o le papio Samoa o moni o si va le malama so o nu u tu ma la fanga I want my way to say face so fa ma talanga pe why fear si fo ila va o le cha Foi le osi, se la va o e oti, se le na o li sa pasui le au mai le na sala. Foi le osi, se la va o e oti, se le na o li sa pasui le au mai le na sala. Na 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 na. So say tafa so ina o si o nei tu si e vala au ina ua tumolo ato ni mo si va rock and roll ai wanga lo ya o le papio Samoa e ua moni o si va o le malama o solo inu ui tu a malala fanga a wa mai lo tu a say fai so fa ma talanga pea pai fia si va foi lava o le cha Foi le osi, se la va o e oti, se le na o li sa pasui le au mai le na sala. Foi le osi, se la va o e oti, se le na o li sa pasui le au mai le na sala. Se savini angi mai ta umai. Oh no. If you went to for no I etele la mona mai. Oh no. No fight tili me ane yengo ngolo mai. Oh no. Mai maunga me sao falongo ai e afua mai fo I maunga le pule la o ai ai afua me o le bele mena o momo o ai e pe ofisanga o le savili ma mea e tutupu ai au le alofa na o alofa nei awa ele ai na vases tu salilo la le nei le la au tu tasi pe o le funga arasi wa ma e o le matalasi o yo ta o watasi o le wala fo ina lo manongi baby wa ta sueni manu fe ai fo le milia wa wa tolo la o mai
ai le pongi sa wa tau fi e ma fole le ma fala na o fi to fole matang o fi ma salo ai wanga lo sunga le fai ngo fi wa o wi lo le e ai le pelu ma mai e tu fa mata la ole tu mai wala vai o pu le o la o bele pete musu awa le fua te lulu e le to e fua mai le fua te lulu e vale ai lo ulu se sabini angi mai ta umai oh no se he posse te nga ole ku fisili ole ma fau pi ia ma ki a oe po ke fa kau o mo o mia se fuala au o mai ka manga se valu se ko ai manga ku fai nga kawa e alu ai ku mai o au o umi ole miki le ma fai o nga fa fang ka i ka wa vale fi ma wa o se e fi ma wa se swing o le alo fa fa ape o lo au le ua a ma mika mikanga pei o se moli ua susulu mai le ava se fa fe au mai o ele pele pela pe masele vai ki kiri mahava kafi e se ai umaleanga e ku mangile lei kalela wasi sila ile kele o mase lilo ile langi mo se fe sosoangi e maua mai le kali pe ai afu ma e kangi le se fai ka o nga fa mala ma fai mai ti o lo fangei o lo fanga aya se sabini angi mai ta umai oh no la oi ale ua sa mai nga oia ei ua pule lava ye yanga ia oi ea saula ia siva mai se yo ufa a fiestia umai unga luenga pa a tau pati so pelu elu mai Susopanga Tinipe tama Oe po o toi ina Uma ila Onde pila Wali kama Shaua lava Famole mole Yai fo iselo matua Ufa asina Fami se misa Wali tini Shaua lava Famole mole Sivala ia ile musika Amole po E famanga ia ila weva Amole po Aole fusia la panga Amole po E tupu ai foi o se misa Amole po Au manipo Oe mafuko fo e au manipo Oe a winga fo i au manipo Boom chicka boom papa o 5, 6 low Tino Kayla Records yo Son of the S-A-M-O A-Way, night and day For my people, the Malo people The Aoauli, oh my fight Yeah yo, my la ia Fica, let's go Sivala ia ile musika Amole po E famanga ia ila weva Amole po Aole fusia la panga Amole po E tupu ai foi o se misa Amole po Ia i foi se fafa finge Vai ma soa, fa sopa moa Wali kama, shaua lava Famole mole Ia i foi se fai lele Fai sana sefe, falai pankeke Wali sunga, shaua lava E fai lau kama Sivala ia ila musika Amole po E famanga ia ila weva Amole po Aole fusia la panga Amole po E tupu ai foi o se misa Amole po
musika e whamanga iai lau e wā awole fusia lau panga e tupu ai foi o se misa Siu fa vi vianga su se filoi le riva ngole fiafi ma ua tawalunga tui na mala tu mo e Samoa wa tele mo le tu ma tanga mai le tu lai lu se uli mai le riva ngole fiafi ya ise se ngana wale tu mani le tu ma tanga poto ale tu tai e le temi sa silan vai le ua tau mai le sa le so ya sa la tu ma futa si uli se temi le po ana ni ma du tele la singo toim finga malo longa ya ma te mo fia lo tanga te la tu ai nga tau se miai yo a fe funga nga ko nga ye for fa lo singa ai nga nga ya wo fi so fa du ngi yo yer ko fa ni ya ma tu a pia ta tu wa fuala a lo le me pi to silina na ta wa lo wo la nga ma lo wo la nga ma ta tu wo la nga ile nei vem tau ya o li ma sa fa mo sa mo e le fa tonga su ya fa pule le parlemene ele aso a te au filo ia ilona lofa malona ngale rei manuia tele nei viafi ya fa soi foia Saule pole se malolo ma fau fau ia oele wo le ai se isi na o